Ajaib benar anugerah pembaru hidupku. Ku hilang buta berjalan olehnya ku sembuh. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I Horas ma di hita saluhutna amang inang. Naeng pungkaonta ma acara parpunguan bodari on. Dibahen i tapahibul ma rohanta, martangiang na hohom ma hita sangombas di ingananta be. Amen. Tapaihut-ihut ma songon naung adong annon di slide amang inang. Joujou tu parsaoran. Damang dainang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Marpungu do hita di bagas joro on, laho mandok mauliate tu Tuhan Debata na marmudu-mudu, huhut margogoihon hita mandalani taon 2023 on. Alani tama do hita pasangaphon goarna na badia i, alani asi ni rohana na pataruhon hita sahat tu ujung ni taon 2023 on. Ibana paluahon ngolum sian hamagoan, Ibana martumpalhon tu ho denggan basa dohot asi ni roha. Alani, ro ma hita marsinggang tu jolona, marende ma hita sian Buku Ende nomor 581, ayat 1 sahat tu ayat 3, Sangap di Jahowa. Sangap di Jahowa na sun timbul i, padan ni holong na ndang tarasam i, dilehon Anakna na sasada i, manabus hita jolma pardosa i. Puji ma Debata, ma di sia, las roham, las roham, somba ma Debata, dapothon Jahowa na sun timbul i, marhite Anakna Tuhan Jesus i. Tung so hasuhatan do basana i, marhite Anakna nilehonna i, mudan na durus do di hasilang i, ndada be dosanta ias dibahen i. Puji ma Debata, ma di sia, las roham, las roham, somba ma Debata, dapothon Jahowa. Situtu mambaen ni Debata tung so hasuhatan holong ni roha tu jolo pardosa, asi do roha diungkap dalan laho tu banua. Puji ma Debata, ale manisia, las roham, las roham, somba ma Debata. Dapotan Jahowa na sungkun uli marhite Anakna Tuhan Jesus i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga patar hangoluan i, jala nunga huida hami, jala nunga huhatindangkon hami dohot hubaritahon hami tu hamu hangoluan na saleleng ni lelengna, na di lambung ni Ama i hian, jala naung patar di hami. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Debata Ama na di banua ginjang, pujipujian, hasangapon dohot hamuliaon husombahon hami tu Ho, marningot silehonlehonMi na balga i tu hami jolma na di pardangolan on. I ma AnakMu Jesus Kristus, na sinurum sian banua ginjang ala ni hami. Gabe na dangol do Ibana, jala na pogos, pola tubu Ibana di bara ni Betlehem, asa mamora hami. Sai rajai jala togutogu hami marhitehite TondiM, asa lam huida hami godang ni holong ni rohaM na pinapatar ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Sipalua hami. Amen. Hundul ma hita. Marende ma hita. Di ngolungkon, di ngolungkon, tangkas ni roha do ahu di ngolungkon. Tongtong di rohangkon, mauliate, tangkas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, tangkas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Tangihon hamu ma patik ni Debata di parpunguanta borngin on, i ma patik parjolo sahat tu patik paopathon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i, ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita. Ale Amang, asi roham di ahu pardosa on. Unduk do rohangkon nuaeng marsomba di jolom. Unang jujur, unang jujur angka dosangki. Sai sapuhon, sai sapuhon sian rohami. Amang, sai pargogoi ma ahu di hasiangan on. Otik pasar tu tingkon, pamalum rohangkon. Sai usehon, sai usehon tondimi Tuhan. Asa monang maralohon parungkilonna. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami parasi roha na sumurung, na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho, ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Ale Tuhan Debata, saleleng taon 2023 on, hupangkilalahon hami do godang ni angka pangurupion na hujalo hami sian Ho di parngoluonnami ganup ari. Alai jotjot ndang huargahon hami pangurupionMi, jala hatop salpu hubahen hami sian parningotannami angka pangurupionMi. Baliksa, hungkup do simalolong dohot rohanami, laho mangurupi angka dongan na manaon pangarupaon, hageduhon, dohot parniahapan. Ale Tuhan Debata, hataM na badia i mangajarhon hami, asa pasangaponnami Ho ro di saleleng ni lelengna. Alai hupangkilalahon hami do na so marsitutu dope hami pasangaphon Ho dohot patimbulhon hamuliaonMu. Gariada husegai hami do hamuliaonMi marhitehite na manegai tombak, sunge, tao, laut, dohot awang-awang angka jadijadian ni tanganMu na uli i. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Sipangolu hami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Jahowa: Unang ho mabiar, ai Ahu do siluluhon ho, nunga pola hujou goarmu, Ahu nampuna ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma hita. Palua do goarmu, saut malua tondingki. Asa rate sibolis, ingkon sega baenon i goar ni Tuhanki. Holan i do endengki, goar ni Jesuski do pamalum rohangki. Hata ni Debata turpuk epistel di parpunguanta borngin on, i ma na tarsurat di 5 Musa, bindu 31, ayat 7 dohot ayat 8, tajaha ma marsingkat sorin. Dung i dijou si Musa ma si Josua, ninna ma tu ibana di adopan ni sandok Israel: Pir ma tondim jala marsihohot, ai sahat ma anggo ho rap dohot bangso on masuk tu tano naung niuarihon ni Jahowa tu ompunasida, naeng lehononna tu nasida, jala ho do marsagihonsa tu nasida bahen partalianna. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende hita. Tu Debata do pangkirimon i, di tano laut nang awang-awang i, Ibana do haposanki. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus. Na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Sunggul-sunggul di hita, na parjolo, pelean tu jolo ni langgatan. Sadari on Minggu 31 Desember 2023 di sude ibadah dung simpul jamita, papungu pelean tu jolo ni langgatan do hita marhite amplop haporluan tu Diakoni Sosial HKBP Sutoyo, las ma rohanta laho pasahathonsa. Na paduahon, partangiangan ujung taon. Minggu 31 Desember 2023, partangiangan ujung taon jam 00 WIB dipatupa di bagasta be. Acara ujung taon disediahon huria, boi ma dibuat di pintu gareja dung simpul acara ibadah on, jala nunga tong di-share melalui sintua sektor. Na patoluhon, marsogot ari Senen 1 Januari 2024, dipatupa hurianta do ibadah taon baru 2024 masuk pukul 9 WIB. Songon i ma sunggul-sunggul di hita di bodari on. Partingkian hupasahat hami ma tu na manjahahon berits laporan keuangan diuduti dohot na mandok hata sian utusan sian ruas. Tabege ma, BRI HKBP Sutoyo tahun 2023. Hujahahon ma di hita saluhutna. Manusia sebagai dari ciptaan Tuhan di dunia ini, hidup di dalam dimensi waktu yang terbatas. Kita bisa baca di Pengkhotbah 3. Waktu kehidupan itu kemudian dapat dibagi dalam tiga bagian besar, yaitu waktu kemarin, masa lalu yang menjadi kenangan, waktu sekarang, hari ini yang menjadi kenyataan, waktu besok yang masih menjadi harapan. Kenyataan hidup kita sekarang adalah bagian dari perjalanan waktu hidup kita kemarin dan menuju kepada pengharapan besok. Pengalaman hidup kemarin harus kita evaluasi dan kita renungkan untuk membangun tekad masa sekarang melangkah ke masa depan, yaitu masa pengharapan. Demikian kita sebagai satu kelompok tubuh Kristus yang dipersatukan di Gereja HKBP Sutoyo. Akhir tahun 2023 ini merupakan waktu perenungan kita akan perjalanan pelayanan gereja. Sebagai bahan perenungan, maka dalam laporan pelayanan ini kami akan memaparkan pelaksanaan program dan pelayanan di seluruh seksi dan unit pelayanan gereja yang ada. Yang pertama, ibadah-ibadah. Di tahun 2023 ini kita sudah dapat melaksanakan tujuh peribadahan di setiap minggu. Di antaranya ibadah anak sekolah minggu, pra remaja, dan lima ibadah umum. Suatu hal yang pantas disyukuri adalah bahwa jemaat sangat antusias untuk mengikuti ibadah tatap muka, khususnya ibadah sekolah minggu dan pra remaja, di mana tahun ini dapat dilaksanakan dengan baik. Namun, perlu kami himbau agar setiap perjalanan ibadah kita semua berusaha untuk menjaga kekudusan ibadah dengan tidak menimbulkan suara berisik selama beribadah berlangsung dan berusaha datang tepat waktu agar ibadah berjalan dengan baik. Selain peribadahan di gereja, kita juga melayani peribadahan di rumah duka. yang diikuti oleh Dewan Sosial Huria dan jemaat gereja. Ibadah sakramen baptisan kudus yang dilaksanakan satu kali 2 bulan di setiap minggu pertama. Perjamuan kudus dua kali satu tahun, yaitu pada ibadah perayaan Jumat Agung dan pada perayaan Natal. Kemudian ibadah peneguhan sidi yang dilaksanakan di setiap pertengahan tahun yang disesuaikan dengan jadwal semester sekolah. Pesta Gotilon yang dilaksanakan pada Minggu 12 November 2023, yang kepanitiaannya ditangani oleh Parlado Parartaon bersama dengan jemaat. Namun di tahun ini, hasil Pesta Gotilon belum mencapai target yang sesuai dengan program anggaran gereja tahun 2022. Ibadah Natal tahun 2023, kepanitiaan Natal ditanggungjawabkan oleh calon sintua angkatan tahun 2023-2024 yang bertugas untuk memenuhi kebutuhan di setiap kebaktian Natal, baik kategorial maupun ibadah Natal umum, sampai kepada perayaan tahun baru yang diketuai oleh Amang calon sintua Elna Deak. Kami berharap agar ke depannya semakin banyak parlado maupun jemaat yang bersedia ambil bagian dalam pelayanan-pelayanan gereja. Yang kedua, kebaktian sektor. Kebaktian sektor berjalan secara rutin sekali dalam sebulan di 23 sektor yang dilaksanakan setiap hari Kamis pada pukul 19.30 WIB di rumah jemaat. Meskipun sepanjang tahun ini telah berjalan, tetapi di sisi lain kita masih bergumul karena masih ada sektor-sektor yang secara rutin belum melaksanakan kebaktian sektor, khususnya sektor Condet, Penas, terlebih sektor Perumpung Timur yang sama sekali tidak pernah melaksanakan partangiangan sektor. Kiranya di tahun 2023, 2024 ini, setiap jemaat bersedia membuka pintu rumahnya menjadi tempat persekutuan peribadahan, dan setiap jemaat di sektor-sektor pun bersedia memberikan waktu mengikuti ibadah sektor. Yang berikutnya, pembangunan. Pada tahun 2022 lalu, kita telah mengangkat panitia pembangunan di HKBP Sutoyo yang diketuai oleh Amang calon sintua Marudut Pakpahan. Adapun beberapa tugas yang telah berjalan adalah renovasi gedung lantai 3 dan 4, pembangunan lift yang sudah dapat kita gunakan sekarang, penggantian konblok dan keramik teras gereja, dan yang sedang berjalan adalah pembangunan lahan parkir belakang gereja. Namun masih banyak lagi yang harus dikerjakan ke depannya, terutama dalam penyambutan pesta jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo yang akan kita adakan pada Minggu 10 Maret 2024. Adapun upaya yang telah dilaksanakan untuk mendukung proses pembangunan gereja adalah dengan melaksanakan pesta pembangunan di hari Minggu tanggal 21 Mei 2023 di Gedung Graha Delima. Acara tersebut berjalan dengan baik, walaupun jumlah jemaat yang hadir tidak sesuai dengan yang diharapkan oleh panitia. Namun kita patut bersyukur karena hasil pesta pembangunan sangat menunjang kelancaran proses pembangunan yang masih berjalan hingga hari ini. Ke depannya, mari bersatu hati serta mendukung panitia pembangunan melalui tenaga, dana, dan doa-doa kita. Yang berikutnya, kebersihan. Mengenai kebersihan, boleh dikatakan masih harus tetap ditingkatkan. Memang sudah ada ketentuan bahwa halaman gereja atau kompleks gereja adalah kawasan bebas parkir, sampah, dan rokok. Namun masih ada saja yang tidak peduli dengan hal tersebut, karena masih ada orang yang membuang sampah sembarangan dan merokok di areal halaman gereja. Hal ini perlu kita perhatikan bersama. Namun harus diakui, masih perlu ditingkatkan lagi kesadaran bagi jemaat akan kebersihan lingkungan, baik di setiap ruang di gereja kita maupun di toilet dan halaman di belakang gereja, agar kita tidak membuang sampah dengan sembarangan, kertas warta jemaat, bekas botol minum, dan lain sebagainya. Mari mencintai dan merasa bahwa gereja adalah milik kita bersama. Yang berikutnya, bunga altar. Keindahan ruangan ibadah kita, khususnya altar gereja, sudah amat baik. Karena setiap minggunya mata kita dimanjakan oleh rangkaian bunga hidup yang semakin menyejukkan jiwa kita untuk beribadah. Kita sangat bersyukur sebab secara sukarela dan bergantian jemaat menyumbangkan bunga altar untuk mendukung peribadahan kita. Hal ini patut diapresiasi, khususnya bagi jemaat yang selalu aktif dan memberi perhatian, dana, dan dayanya untuk HKBP Sutoyo. Kami sangat mengucapkan terima kasih. Poin kedua, pelayanan dewan-dewan. Dewan Koinonia. Pelayanan Dewan Koinonia yang meliputi pelayanan kategorial 90% berjalan sesuai dengan program kerja tahun 2023 yang ditetapkan di rapat huria. Di antaranya, pelayanan sekolah minggu dan praremaja yang memang sampai hari ini masih bergumul mengenai pembagian kelas karena kekurangan ruang kelas, sehingga kita harus meminjam tempat di Yayasan Bakti yang berada di samping gereja kita. Di tahun ini kita patut bersyukur atas prestasi paduan suara sekolah minggu HKBP Kids for Christ yang dalam tahun 2023 ini telah mengikuti beberapa festival paduan suara yang berhasil meraih prestasi yang patut kita banggakan. Ke depannya kiranya setiap orang tua turut mendukung dan menghantarkan anak-anaknya untuk mengikut kegiatan pelayanan yang memuliakan Tuhan di dalam gerejanya, agar melalui pujian yang mereka kumandangkan, anak-anak gereja kita turut menjadi saksi-saksi Kristus. Remaja HKBP Sutoyo. Di tahun-tahun sebelumnya kita sangat bergumul karena vakumnya persekutuan remaja gereja kita dikarenakan kepengurusan remaja telah melanjut pendidikannya di tingkat perkuliahan yang berada di luar kota. Oleh karena itu, untuk membangkitkan kembali, maka dipilihlah kepengurusan baru yang diketuai oleh Bastian Hasugian sebagai ketua remaja. Namun, melihat jumlah dari peserta remaja yang ikut dalam kegiatan pelayanan gereja masih sangat minim, terlebih anak-anak gereja kita yang telah lulus sidi. Oleh karena itu, dimohonkan kepada setiap orang tua untuk turut mendukung dan mengarahkan agar anak-anak gereja kita ambil bagian dalam persekutuan di gereja. Kami percaya persekutuan dan pertemanan yang didasarkan oleh kerinduan memuliakan Allah akan lebih berdampak baik bagi anak-anak kita, terlebih di masa kemajuan teknologi dan informasi yang semakin canggih. Naposo Bulung NHKBP Huria Sutoyo. Sama seperti tahun-tahun sebelumnya, Naposo Bulung selalu aktif melakukan berbagai kegiatan pelayanan gereja. Khususnya di tahun ini, kegiatan NHKBP yang patut kita apresiasi adalah kegiatan perayaan-perayaan NHKBP yang menyelenggarakan NSCC, Naposo Sutoyo Choir Competition, yang melibatkan gereja HKBP lainnya dan yang non-HKBP. Kita harus mendukung setiap kemajuan dan pelayanan NHKBP ke depannya agar lebih baik, dan kita juga berharap agar persekutuan NHKBP Sutoyo menjadi wadah yang baik untuk meningkatkan jiwa pelayanan dan kecintaan akan firman Tuhan. Ina dan ama huria, atau kaum ibu dan kaum bapak. Kaum ibu dan kaum bapak selalu semangat untuk bersekutu dan melayani di gereja dengan lagu pujian koor yang mereka kumandangkan sesuai dengan jadwal koor yang ditentukan oleh Dewan Marturia. Ada berbagai kegiatan yang telah terlaksana oleh kaum ibu selain dari kegiatan rutin yang dipimpin oleh seksi ina, yaitu Inang Nyonya Sidauruk boru Nainggolan. Di antaranya, Pesta Pareon Ina yang digabungkan dengan pesta ulang tahun Gereja HKBP Sutoyo yang ke-49 dan Pesta Pembangunan, kegiatan tingkat distrik, dan keterlibatan di kepanitiaan Pesta Jubileum 50 tahun HKBP. Kegiatan seksi ama yang diketuai Amang B. Sihombing yang sedang berjalan hingga tahun 2024 adalah kepanitiaan Pesta Jubileum 50 tahun HKBP. Adapun panitia inti yang terpilih sebagai ketua umum dari punguan ama adalah Amang Sintua Ariano Sitorus. Kegiatan pesta jubileum terdiri dari prapesta jubileum yang dilaksanakan dengan berbagai kegiatan perlombaan yang melibatkan internal dan eksternal gereja kita. Dan yang kedua, pesta puncak pada tanggal 10 Maret 2024 yang akan dipimpin oleh Sekjen HKBP. Kiranya Tuhan memampukan dan mempersatukan hati setiap panitia yang terpilih dan juga jemaat HKBP Sutoyo dalam mensyukuri penyertaan Tuhan dalam 50 tahun pelayanan yang telah berjalan. Seksi lansia. Tahun 2023, pelayanan rutin sermon lansia dan kegiatan tingkat distrik kepada kaum lansia atau yang lanjut usia dapat berjalan dengan baik. Dan tahun ini ada beberapa jemaat yang telah bersedia menjadi anggota di punguan lansia HKBP Sutoyo. Meskipun masih banyak jemaat yang dari segi umurnya seharusnya sudah layak masuk bagian dari lansia, namun belum bersedia memberikan waktu dan hatinya untuk bergabung. Namun di tahun 2024, besar harapan kami seksi lansia dan parhalado akan bekerja sama untuk meningkatkan punguan lansia ke depannya dan memajukan program-program yang mendukung untuk persekutuan lansia HKBP Sutoyo. Dewan Marturia. Adapun seksi di bawah naungan Dewan Marturia adalah seksi musik, zending, multimedia, dan kelompok doa. Setiap seksi telah melaksanakan pelayanannya dengan baik dan tentunya sesuai dengan program kerja pelayanan Dewan Marturia. Namun yang perlu terus ditingkatkan dan diperhatikan adalah seksi musik, agar semakin konsisten di jadwal latihan dan dimohonkan agar tidak latihan di hari H sebelum ibadah berjalan. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada semua warga jemaat, khususnya anak-anak gereja kita yang telah mempersembahkan waktunya menjadi pelayan musik di gereja kita, baik sebagai organis, pemain musik tiup, dan pemandu lagu atau song leader. Kita berharap di tahun 2024 yang akan datang, kualitas pelayanan musik dalam ibadah kita akan semakin meningkat lagi. Kemajuan zaman menuntut agar gereja juga ambil bagian dalam menggunakan kemajuan teknologi, khususnya dalam kemajuan media sosial, dalam rangka mengembangkan pelayanan untuk dapat memberitakan firman Tuhan. Oleh karena itu, gereja kita melalui tim multimedia HKBP Sutoyo terus melakukan pelayanan-pelayanan yang menyebarkan firman Tuhan, khususnya renungan harian HKBP Sutoyo yang dibagikan melalui channel YouTube HKBP Sutoyo setiap harinya. Memang kita akui, dari tahun yang lalu hingga hari ini, jumlah viewer semakin meningkat, namun masih jauh dari jumlah jemaat gereja HKBP Sutoyo. Oleh karena itu, kami berharap di tahun yang akan datang, kita juga mengarahkan setiap anggota keluarga kita atau orang-orang di luar gereja kita sekalipun untuk mengikuti renungan harian HKBP Sutoyo. Dewan Diakonia. Dewan ini terdiri dari empat seksi, seksi sosial, pendidikan, kemasyarakatan, dan kesehatan. Semua pelayanan yang dibawahi oleh Dewan Diakonia secara umum dapat dilaksanakan secara maksimal. Diakoni sosial melaksanakan pelayanan penghiburan di rumah duka, kunjungan doa bagi jemaat yang sakit, perjamuan kudus bagi jemaat yang sakit menahun, demikian juga untuk pelayanan sukacita yang berupa kebaktian syukuran. Kita berharap dan mengharapkan di tahun mendatang, kita dapat meningkatkan pelayanan dan aksi sosial huria sebagai wujud kepedulian gereja kepada jemaat. Seksi pendidikan. Hampir semua program seksi pendidikan dapat berjalan dengan baik. Namun ada satu program yang sudah diputuskan dalam rapat jemaat tahun 2020, yaitu Komisi Beasiswa yang telah terpilih kepengurusannya di tahun 2021. Namun hingga hari ini belum dapat berjalan. Kami berharap dan doakan di tahun 2024 hal itu akan tetap dilanjutkan demi terlaksananya program yang sudah diputuskan demi pelayanan yang lebih baik lagi. Seksi kesehatan secara rutin melakukan pemeriksaan dan pemberian obat bagi jemaat. Pelayanan ini biasanya dilaksanakan setelah ibadah pukul 6 pagi hingga selesai. Namun, patut disayangkan, beberapa dari jemaat yang mengikuti ibadah pukul 6 WIB lebih memilih meninggalkan peribadahannya demi mengambil nomor antrian yang cukup memakan waktu, sehingga motivasi peribadahannya beralih kepada penerimaan pemeriksaan kesehatan. Oleh karena itu, perlu kami himbau agar setiap jemaat yang hendak menerima pelayanan kesehatan mengatur waktunya sedemikian rupa dengan tidak menomorduakan persekutuannya dalam ibadahnya. Seksi hubungan masyarakat. Kita mengaku program hubungan masyarakat selama ini masih terbatas kepada pemberian bantuan materi saja. Dan pada hari raya Idul Adha, gereja kita juga menyerahkan tiga ekor kambing kepada masyarakat sekitar gereja kita sebagai tanda kasih. Kita berharap di waktu mendatang kita dapat memikirkan lebih dalam lagi makna hubungan gereja dan masyarakat ini, termaksud kaitannya dengan semangat Bhinneka Tunggal Ika bangsa kita dan pemahaman iman kita tentang sesama manusia tentunya. Penata layanan manang parartaon. Gereja kita melalui parhalado parartaon selalu berusaha menghadirkan sistem keuangan gereja kita secara transparan dan rapi sebagai bukti bahwa kita adalah pelayan-pelayan Tuhan yang dapat dipercaya. Itu terbukti dengan menginformasikan setiap pelayanan dan pemakaian dana di setiap minggu yang disampaikan melalui warta jemaat. Semoga di tahun yang akan datang kita semakin dimampukan Tuhan untuk mengelola sistem keuangan dan prosedur pelayanan di gereja kita lebih baik lagi, terutama di sistem sentralisasi keuangan yang telah diterapkan oleh pusat HKBP. Persembahan. Di awal tahun 2023, HKBP tingkat pusat telah melaksanakan sistem keuangan sentralisasi untuk menanggung perbelanjaan hidup dari seluruh pelayan penuh waktu HKBP dan para pegawai yang bertugas di HKBP. Sesuai dengan keputusan Sinode Godang ke-66 HKBP pada tanggal 24 sampai 27 Oktober 2022, yang memutuskan pembagian beberapa item persembahan, 55% disetorkan ke kantor pusat sentral HKBP dan 45% untuk kuria. Dengan persentase yang telah ditentukan tersebut, otomatis mengurangi dana yang dapat dipakai di tingkat huria. Namun, kita patut sungguh bersyukur dengan pembagian persentase yang telah ditentukan oleh pusat HKBP sekalipun, gereja kita tetap dapat melaksanakan pelayanan-pelayanannya. Adapun perbandingan pemasukan yang kita terima di tahun 2023 ini adalah sekitar 5 miliar, yang jika kita bandingkan sesungguhnya dengan pendapatan tahun 2022, mengalami penurunan penerimaan, di mana tahun 2022 gereja kita dapat mencapai sekitar 5,8 miliar. Beberapa faktor penyebabnya adalah antara lain persembahan tahunan atau pelean taon sangatlah tidak sesuai dengan yang kita harapkan, hanya mencapai 40% dari antara 619 KK, yang dari antara KK yang terdaftar 1.360 KK yang aktif. Oleh karena itu, kami sangat mengharapkan rasa kebersamaan dalam kepemilikan dan tanggung jawab pelayanan kepada seluruh jemaat gereja dan bersedia memberi persembahan bulanan atau tahunan kita sejalan dengan berkat Tuhan yang kita terima, dan tentunya tidak dengan rasa terpaksa, melainkan penuh dengan sukacita. Haparladon manang majelis gereja. Hingga di penghujung tahun 2023 ini, gereja HKBP Sutoyo dilayani oleh lima orang pendeta full time, yang dipimpin oleh Pendeta Sawari Togatorop, S.M.Th., sebagai pendeta resort. Setiap pelayanan dapat berjalan tentunya diawali dengan persiapan. Oleh karena itu, para pendeta selalu melaksanakan koordinasi pelayanan yang juga diikuti oleh Pendeta Yehasiel Panjaitan dari HKBP Cawang di setiap hari Selasa pukul 8 WIB. Dari rapat koordinasi pendeta inilah yang kemudian untuk dibawa dan dibicarakan pada sermon parlado. Demikian juga dengan pelaksanaan koordinasi dengan para pengurus yang ada di gereja ini. Misalnya majelis pembendaharaan bersama dengan anggotanya dan juga dengan para pegawai yang bertugas di gereja kita. Adapun jumlah parlado yang melayani di gereja kita hingga tahun 2023 adalah sebanyak 45 orang sintua aktif dan sembilan orang calon sintua. Yang telah pensiun di tahun 2023 sebanyak dua orang dan yang mengundurkan diri satu orang. Diharapkan di beberapa sektor perlu sekali untuk menambah jumlah sintua, seperti sektor Prumpung, Prumpung Barat, Prumpung Timur, SMA SMEA, Warung Sawo, Warung Gudeg, dan Penas. Semoga tahun 2024 dapat terpenuhi dengan terbukanya hati jemaat untuk mengabdikan dirinya dalam pelayanan gereja kita. Penutup, demikian kami sampaikan berita pelayanan akhir tahun atau BRI Gereja HKBP Sutoyo tahun 2023. Kiranya seluruh pelayanan yang sudah dilakukan gereja selama tahun 2023 menjadi kemuliaan bagi Tuhan dan sukacita bagi seluruh umat-Nya. Saya atas nama Pendeta Sawari Togatorop sebagai pimpinan jemaat HKBP Sutoyo menyampaikan banyak terima kasih kepada semua pihak yang terlibat dan yang mengambil bagian dalam pelayanan di gereja HKBP Sutoyo. Mari kita saling menguatkan serta saling menopang agar tahun 2024 program pelayanan dan kegiatan maupun keuangan gereja kita lebih baik dan meningkat, serta semakin bermutu dan berkualitas. Dengan hati yang tulus ikhlas, kami memohon maaf kepada semua pihak atas kekurangan, kelemahan selama ini di dalam pelayanan gereja. Sebagaimana tahun 2023 yang beberapa saat lagi akan kita tinggalkan, demikianlah segala kekurangan dan keterbatasan itu kita tinggalkan. Marilah kita menyongsong tahun baru, 1 Januari 2024, dengan iman yang teguh bahwa Tuhan akan selalu menyertai, melindungi, menguatkan, serta memberkati gereja-Nya dan umat-Nya. Shalom, Tuhan Yesus memberkati kita sekalian. Demikianlah beri bagi kita. Untuk laporan keuangan kami persilakan ke Amang Bendahara. Horas ma di hita sudena amang inang. Horas. Parjolo hupasahat hami mauliate godang tu amang pandita resort, tu amang inang dongan sintua, dohot amang sintua pensiun pe. Suang songon i tu hita saluhutna na rap marminggu hita di ujung taon sadari on. Sahat ma tutu partingkian tu hami laho pasahathon songon perkembangan laporan keuangan ni hurianta selama tahun 2023. Amang inang, parjolo ma hupasahat hami songon saldo akhir tahun 2022, na gabe songon saldo awal di tahun 2023, i ma totalna 974.909.646 rupiah. Molo alokasi ni on, boi tabereng, tu huria ma i 700.813.238 rupiah, tu HKBP Pusat manang sentralisasi 40.591.125 rupiah, sosial huria 13.870.263, tu pembangunan 50.830.600 rupiah, transitori 159.804.420 rupiah. Saldo akhir tahun 2023, 633.965.766 rupiah. On status sahat tu tanggal 28 Desember 2023, amang inang. Molo alokasina, i ma tu huria 538.819.341 rupiah, tu HKBP Pusat manang sentralisasi, molo tung tampil minus 12 rupiah, holan secara sistem do on alana laho membayar pembayaran porsi ni sentralisasi, ketika Bank BRI dope na tersedia, adong kode satu angka di belakang na ingkon selalu tampil manang na di tambahanna. Jadi molo posisi sahat tu saonari, setiap minggu hita rutin dan konsisten mentransfer tu pusat, jadi ndang adong na tinggal. Tadok ma jo nuaeng sahat tu sadari on, songon iurat ke kontribusinta tu HKBP Pusat manang sentralisasi, amang inang. Sosial huria 13.661.918 rupiah. Tu pembangunan 61.053.000 rupiah. Transitori 20.431.520 rupiah. On na tu pusat, misalna Elim, Hepata dohot Jending, diakoni sosial dohot dana pensiun. Dohot angka molo adong hamauliateon dope tu angka amang inang pandita dohot tu parhalado. Hupasahat hami dison songon penerimaan per bulan, alai ndang pola hujahahon hami per bulanna, holan informasi ma hupasahat hami di penerimaan dohot di pengeluaran, boi ra tabereng. Ndang huboto jelas do ra boi tabereng, husampehon hami ma posisina, balance na i manang na molo tabandingkon penerimaan dan pengeluaran i, minus ma hita di Januari 21.900.000 sekian, di bulan Februari minus 29.637.242 rupiah. Di bulan Maret marsaldo 26.869.008 rupiah. Di bulan April marsaldo 82.687.743. Mungkin ra boasa cukup balga saldo di bulan on, molo tabereng nangkiningan di transitori na taon 2023 i, dana hasil pesta, sorry, persembahan Natal tetap dope di pos transitori ketika i. Jadi di bulan April tapapinda ma imana gabe tu pos ni huria. I do mambaen asa adong saldo na cukup balga. Di bulan Mei minus 102.581.864 ribu. Di tingki on adong angka kebutuhanta, termasuk dohot sintua na pensiun, paborhathon sintua na pensiun. Di bulan Juni saldo manang na plus 16.234.531 rupiah. Di bulan Juli minus 3.758.090 rupiah. Di bulan Agustus minus 74.121.366 rupiah. Di bulan September minus 140.500.599 rupiah. Dison pe ra hupatorang hami cukup balga mungkin na gabe songon minus, songon na taboto i ma koster ni hurianta, Pak Kasirun, naung mengundurkan diri jala ala lobi hurang do 40 taon ibana melayani di hurianta on, tapasahat do songon penghargaan masa kerja, lobi hurang, sorry, 50 juta tapasahat do songon penghargaan masa kerja tu ibana. Dohot di bulan on na mardalan angka rapot pandita, rapot distrik, jadi sian hita dope molo transport pembiayaanna. Di bulan Oktober saldo manang na surplus 55.352.444 rupiah. Di bulan November saldo 104.101.644 rupiah. Dison lumayan balga pemasukanta, jala pengeluaranta pe cukup besar do memang, alai on ma hasil ni pesta gotilonta na adong marsaldo lobi hurang 240 juta lobi, na boi gabe pemasukan tu kas ni hurianta. Molo adong sumbangan na tu pembangunan sekitar 250 juta masuk tu pos pembangunan do, amang inang. Di bulan Desember minus 253.685.397 rupiah. Ni on godang mansai balga pengeluaranta di akhir tahun, i ma angka sipalas roha tu na mabalu, tu parhalado, tu angka paduan suara, dohot melengkapi angka beberapa fasilitas di hurianta. Molo songon naung taboto na direnovasi lantai tolu dohot opat, kita menambah CCTV, sehingga sude area ni lingkungan ni gerejanta itu tercover dengan CCTV sahat tu lantai opat. Nangkiningan songon melanjuthon naung dipasahat ni inang boru Panjaitan, i ma angka kegiatan ni dewan-dewan, partingkian on hupasahat hami songon dari sisi pembiayaanna, manang na angka pengeluaran na dilakukan oleh dewan-dewan. Parjolo ma dewan koinonia, molo anggaran dewan koinonia sian onom seksi na adong di dewan i, anggaran tahun 2023, totalna 327.652.000 rupiah, realisasi penggunaannya 217.414.163 rupiah. Boi ma tabereng prosentasi realisasina i 66%. Di dewan marturia adong nasida opat seksi, anggaran nasida di tahun 2023, 151.400.000 rupiah, realisasi 99.706.070 rupiah, manang na prosentasi realisasina 65%. Di dewan diakonia adong opat seksi, anggaran tahun 2023, 393.900.000 rupiah, realisasi 283.139.000 rupiah, prosentasi realisasina 71%. Di parartaon, adong onom bagian besar, anggaran biaya tahun 2023, 1.897.000.345 rupiah. Realisasi 2.034.389.226 rupiah. Songon jumlah total setoranta sian HKBP Sutoyo tu pusat manang na sentralisasi mencapai 1.854.575.864 rupiah. Songon naung hupatorang hami nangkiningan, godang biaya ni di tahun 2023 na bagian ni penatalayanan manang na parartaon, adong beberapa na di luar anggaran, ndang dianggarkan di tahun 2023, alai ingkon taeksekusi manang na tabayarkan di tahun on. Di pembangunan, i ma sian persembahan kantong keempat na tapadalan selama on, boi do pungu totalna 691.889.100 rupiah, na tapasahat tu panitia pembangunan. Songon i ma amang songon parhepengon ni hurianta, alai hupasahat hami saotik songon catatan dohot penutup di laporan keuangan on. Na parjolo hupasahat hami amang inang, laporan keuangan on ndang selesai dope diaudit badan audit ni hurianta. Diharapkan sebelum tanggal 20, manang na rapat huria tanggal 20 Januari 2024, boi ma dituntashon hami amang inang. Na paduahon, sian realisasi biaya na ditampilkan nangkiningan, dewan-dewan dohot seksi-seksi boi do mardalan dohot denggan, walaupun ndang sude program ni nasida boi terlaksana songon na diprogramhon di 2023. Na patoluhon amang, Di bagian penatalayanan on nangkiningan, songon na hupatorang hami, adong angka tambahan pembiayaan na ingkon tatanggulangi. Na paopathon, mansai godang dope nian amang inang na naeng sipaningganonta di pelayanan ni hurianta, pelayanan tu surena amang inang jemaat, dohot pelayanan kebaktian. Songon naung dipatorang ni inang Panjaitan nangkiningan, secara khusus sekolah minggu, porlu dope perhatianta na lebih konsen amang inang. Jala di partingkian on mangido hami tutu asa didukung amang inang di taon 2024. Na terakhir ma amang inang, di rencana taon 2024 periodisasi nama pengurus fungsionaris ni hurianta, alani i marhite partingkian on molo tung hupangke hami di na melayani hami selama taon 2020 sahat tu taon 2023 on sebagai bendahara ni hurianta. Huilala hami do mansai denggan dukungan ni amang inang pandita, suang songon i angka amang inang parhalado, tarlumobi tongtong angka ruas na mangalehon perhatian tu hurianta. Alani pe amang inang, molo tung pe tu angka ari na mangihut ndang hami be sebagai bendahara, di partingkian on hupasahat hami mauliate godang tu hita saluhutna, jala molo tung adong angka na hurang lobi pelayanan nami di na mangadopi angka halak amang inang, mangido maaf hami, jala maafhon hamuna amang inang, secara khusus di taon on, di ujung taon on, hupasahat hami ma sian hami dohot keluarga, selamat hari Natal 25 Desember 2023 ma tu hita saluhutna, dohot selamat menyongsong tahun baru 1 Januari 2024. Botima, mauliate amang inang. Pinasahat ma mandok hata mewakili ruas ni hurianta. Amang Suhara Golan Sidabutar. Syalom. Sahali nai husapa hami. Syalom amang inang. Syalom. Mauliate godang. Na huparsangapi hami amang pandita resort. Na huparsangapi hami inang pandita. Dohot na huhormati hami amang inang sintua parhalado. Tarlumobi ma amang inang ruas saluhutna na huhormati hami. Parjolo sahali husapa hami ma amang inang marhite selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Selamat hari Natal. Sekaligus ma hupasahat hami selamat menyongsong tahun baru 1 Januari 2024. Mauliate ma hupasahat hami, tarlumobi ma apala di ombas partingkian on, di saluhutna, di pandita, di pangula ni huria, dohot di hita amang inang ruas jemaat. Mandok mauliate hita tu panditanta, tu pimpinanta, suang songon i tu angka hita saluhutna natuatuanta, naung patureture pelayananta selama sataon bolon on. Mauliate amang inang, sian hami ruas hupasahat hami do godang mauliate. Tarlumobi tongtong hupasahat hami mauliate tu panitia pembangunan, tu angka damang dohot dainang sebagai sponsor, sebagai donatur ni hurianta, baik internal manang pe eksternal. Alana huhilala hami do amang inang di pangkobasion ni angka panitia, angka ianakhon nami na etek dope boi margareja, mambege hata ni Tuhan i dohot tenang, dohot nyaman. Alani i tongtong ma tutu hita sebagai ruas mandok mauliate di saluhutna naung pinasahat, naung binahen ni angka uluanta. Alai tutu amang inang di hita ruas, songon naung dijahahon nangkin di tingting tahunan, di hita godang dope angka sipatupaonta, godang dope siparadeon ni angka hurianta, hombar tu hasisingkop ni pelayanan ni hurianta tu tahun depan. Songon nangkin naung dibaritahon, adong dope angka ruangan-ruangan na Na so dapot dope angka ianakhonta, na beribadah dope di luar. Molo ari udan, manang cuaca kurang mendukung, gabe terganggu nasida amang inang. Alani i amang inang, hita pe sebagai ruas, tabereng ma nangkin, tabege ma angka tingting naung pinasahat nangkin barita huria, suang songon i tingting parhepengon naung dipasahat bendahara. Huhilala hami amang bendahara, nga lembur lah mungkin piga-piga ari on, mungkin saminggu on lembur untuk pasaehon informasi parhepengonta secara komprehensif. Alani i amang inang, molo hurianta pe sebagai organisasi nangkin mengalami minus 21 juta Januari, minus 29 juta Februari, adong ma positif di bulan Maret. Alani i tutu secara total nangkining minus 300 juta amang inang. Alani i amang inang, hurianta on pe beroperasi na sian hita do. Sian hita, laho tu hita, jala untuk hita do mangkilala. Songon nangkining hubege hami ma adong sound system, songon na hera nunga agak-agak hurang nyaman saotik. Nah, mungkin sian hita tu hita do tong amang laho padengganhon i. Alai nang pe songon i hudok hami ma tongtong mauliate tu saluhutna naung manghobasi pelayanan di huria on. Tu seksi musik naung boi mamboan jemaat, naung boi mamboan ruas untuk menikmati pujian. Marhite ende puji-pujian, marhite song leader, marhite musik, lam hera na jonok i do Tuhan i. Jala hera na tangi do Tuhan i di parendeonta. Alani i hudok hami mauliate ma tu parseksi musik. Jadi, molo tung pe adong hurang otik na sibenahan, baik songon na didok ni inang nangkining, untuk latihan lebih intensif, mungkin ada sedikit peningkatan, asa lam singkop tutu untuk pelayanan seksi musik tu joloan on. Sada nai amang inang, hami kebetulan sian sektor Halim do hami amang inang. Molo di hami di Halim amang inang, songon na renta-renta do hami partangiangan. Jala marsibeta-beta do hami molo partangiangan amang inang. Molo hubege hami nangkin amang inang, adong dope hira tolu sektor nai, na so apala adong dope partangiangan, bahkan sama sekali di sataon bolon on ndang dope amang inang partangiangan. Alai tutu di hita ruas do i amang inang kuncina. Molo halak amang pandita dohot inang angka parhalado mandapothon hita, memang nunga idapothon hita nian, alai ba ita buka ma pintu ni jabunta gabe bagas partangiangan, asa marhite-hite i tong lam balga angka pasu-pasu ita jalo sian Debata. Alai sada na huhilala hami amang inang sebagai adong sentuhan langsung na huhilala hami sian sintua ni sektor Halim, amang Sihaloho dohot calon sintua amang HBH Sitorus. Dijapri do hami sada-sada, dipangkulingi do hami sada-sada. Jadi alani i merasa ada persekutuan yang indah dohot di sektor Halim on. Molo huhilala hami sahali sabulan partangiangan i, hera na palilingku sahali sabulan ninna roha molo partangiangan sektor Halim on. Jadi alani pe muse amang inang, tong ma sada masukan tu amang na di sektor nangkin, sektor Perumpung Timur, Condet, manang Pepenas, ba marsibeta-beta ma tong hita amang inang asa on nama gogonta inang mangadopi angka hamaolon ni portibi on. Ingkon marhite balik tu Alkitab hita ma hita, back to Bible inna. Jadi on nama gogonta amang inang laho mangadopi angka hamaolon-hamaolon on nuaeng. Molo tabereng angka tingkat kejahatan dan kriminalitas na semakin meningkat. Damang dainang, songon i ma nangkin songon pesan selama tahun 2023. Jadi songon harapan di tahun 2024. Nangkining nga marhite-hite acara liturgis nang pe marhite ende puji-pujian nomor 769 inna nangkining, nang pe di na laho mandalani tahun 2024 hita amang, godang annon hamaolon-hamaolon, alai tutu unang pola mabiar hita. Debata do annon naung mardalan manjoloi hita saluhutna, sehingga tulus ma annon pardalanionta di tahun 2024 on. Alai tutu amang inang, amang pandita ma annon pasingkophon i ate amang inang, asa marpos ni roha hita mandalani 2024 on. Ai au sandiri pe tong do mangkahitir laho mandalani amang inang. Jadi songon na terakhir amang inang, songon sian seksi keuangan nangkining tong 40% dope hita na mangalean kewajibanta amang inang tu hurianta on sian 1.200 songon i. Jadi amang inang tong do na sian hita do on, mulak tu hita do muse ba songon balga ni pasu-pasu naung dipasahat Debata tu hita amang inang, tongtong ma muse molo mangalean tu Debata inna songon na manggulang batu tu dolok do inna, ba mulak-mulak tu hita do annon i pasu-pasu ni Tuhan i amang inang. Jadi balga-balga ma hita baen persembahan inang, mulai komitmenta mungkin mulai taon depan atau mulai borngin on, tong do gabe jala horas ate amang inang. Asa boi lam tu dengganna tong partangianganta, angka ibadahta na laho sipatupaon ni angka amang pimpinanta. Jadi songon i ma amang inang, molo tung pe hami na mewakili damang dainang dison sebagai ruas, sisada hata ma hita amang inang. Jadi mohon maaf ma tong molo pe adong na hurang na pangkataionnami sebagai mewakili sian ruas. Sada nai na paling terakhir amang. Di taon 2024 hita pesta demokrasi amang inang. Unang adong na hatinggalan hita amang inang. Alana isi do tongtong hita manontuhon bangsanta 5 taon ke depan amang dainang na. Jadi taingot ma tanggal 14 Februari 2024. Songon akhir kata sian hami, selamat hari Natal, selamat tahun baru. Mohon maaf atas nama pribadi, atas nama keluarga, dan juga atas nama ruas. Boti ma, mauliate ma amang. Tauduti ma acaranta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 238, ayat 1 dohot udutna, laos dison ma tapasahat peleanta 1A dohot 1B. Marende ma hita. Ihuthon sude hamu, didok Tuhanta Jesus, sai soadahon dirimu, hatangku ma patulus, alai bolonghon ma sude parulanmu na so ture. Sai ahu panondang di hamu di dalan hangoluan, nang unang lilu hea, dohot hamagoan, ahu parhitean di hamu tu hasonangan situtu. Hupatuduhon di hamu sipasidingonmuna, sude geduk ni rohamu sipaubaonmuna, ai na ias ma tondimu di na laos suda bohamu. Na serep roha do ahu on, huhut holan rohangku, lambok rohangku ai tongtong, na lambok do hatangku, tongtong hutatap Debata, i pe ahu on ihuthonna. Jesus, dagingta nang tondinta pe, alehon ma tu Jesus, ai na manjua Tuhan i, ndang dapot hasonangan i. Sai seuthon au sude hamu di na. Alai na sumeahon i, i do pangoluhonsa, na so mamorsa silang i, na so tama di Ama i. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Dipangkulingi hata ni Tuhanta do hita di parsaoranta di ujung ni taon on. I ma na tarsurat di Heber bindu 13 ayat 20 dohot ayat 21, atau Ibrani pasal 13 ayat 20 sampai 21. Didok songon on: Alai Debata sipardame i, na manogihon sian angka na mate, siparmahan bolon ni angka birubiru i, marhitehite mudar ni padan sisaleleng-lelengna i, i ma Tuhanta Jesus. Ibana ma patauhon hamu di nasa ulaon na denggan, mangulahon lomo ni rohana, ai dipatupa do di bagasan hamu na tau lomo ni rohana marhitehite Jesus Kristus. Di Ibana ma hasangapon i ro di saleleng ni lelengna. Amen. I ma sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Didok na bisuk, hidup adalah tahapan. Tahapan demi tahapan tadalani di parngoluan on. Baik di kondisinta secara pribadi, mulai metmet hita, sahat ro di na magodang, sahat ro di na matua sebahagian. Na boi dohononta yang tidak terpisah juga sian partingkian atau waktu. Kita menjalani sebuah tahapan waktu. Nunga tabolus saonari ma ari pa-365-hon di taon 2023 on. Tentu ada tahapan yang kita lalui di 365 ari naung tadalani i. Setiap kita menyelesaikan sebuah tahapan, maka kita harus mempersiapkan diri lagi untuk tahapan berikutnya. Molo tabolus taon 2023, tontu mangarade ma hita nangkiningan masuk tu taon 2024. Alai andorang so i, sude do hita mandalani taon 2023 on, tontu marragam do angka na masa di hita pribadi lepas pribadi. Ra ndang sai sude aha na tapingkiri, aha na taparsinta, boi tulus di taon 2023 on. Ra ro do angka arsak ni roha tu hita di na tadalani taon 2023 on. Alai molo tung jumpang pe na tagoari, apakah itu kegagalan, ketidakberhasilan, molo tung jumpang pe na mangarsahi roha dohot pingkiranta dohot na mambobani hita, satu hal na sai tongtong dipaingot hata ni Tuhanta hita, agar kita tidak pernah berputus asa. mangadopi na masa i, manang unang gabe madabu hita tu pandelean di ujung ni taon on. Alai di sisi na asing boi do sian hita jumpang hita angka na mambaen las rohanta. Jumpang hita do keberhasilanta, kesuksesanta. Boi tacapai na tatargethon dalam hidup di taon 2023 on. Alai laos udut tusi, tontu naeng paingoton ni hata ni Tuhanta ma tu hita, bagaimana kita tetap merasakan bahwa itu semua bukan karena kekuatan kita, tapi itu adalah kuasa Tuhan. Yang kita rasakan selalu menyertai kita, mandongani hita di sude tingki, di sude ari na pinasahat ni Tuhan i tu hita, tadalani di ngolunta on. Manang boi dohononta, ingkon jamot do hita, so tung madabu hita tu ginjang ni roha. Ala ni i. Alai naeng lam patoruk rohanta ma i, jala lam taboto ma manghamauliatehon nasa denggan basa ni Debata na tajalo di tongatonga ni ngolunta. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta. Sude do hita ra mandok, kita tidak tahu apa yang terjadi tahun 2024 ke depan. Isarana i na songon na mardalan di na holom do hita, tanpa cahaya. Ndang adong sondang na mambaen tiur dalanta. Jala disi ma hita boi patubu na margoar ganggu ni roha, keragu-raguan dalam melangkahkan hidup. Alai marhite hata ni Debata na mamangkulingi hita di ujung ni taon on, andorang so masuk hita mangalangka tu taon 2024. Tangkas do didok hata ni Tuhanta marhite surat Heber on. Na tongtong do siparmahan bolon i ma Jesus Kristus na mangalehon jaminan di hita laho mangalangkahon langkanta tu jolo. Siparmahan bolon na gabe hagogoon ni angka na porsea. Nang pe ingkon taadopi do hamaolon, dimungkinkan setiap orang menghadapinya. Molo di awal 2023 naung salpu angka na bisuk ni bangso on pe manang portibi on menyuarakan, hati-hati kita 2023, resesi ekonomi, mansai borat do ninna, godang tantangan na ingkon taadopi, taadopi do i. Kondisi alam juga yang sangat mempengaruhi hita di tahun 2023. Alai mandok mauliate ma hita. Boi dope talangkahon langkanta, alai di na mamasuki taon 2024 on hita. Boi dohononta, tidak ada yang menjamin bahwa badai dimungkinkan datang dalam kehidupan kita. Mungkin adanya badai kehidupan na ingkon diadopi sude jolma, na holan on. Nang pe boi masa sada hal na ingkon tabereng disi. Memang di tingki nuaeng on marhite angka parbinotoan ilmu pengetahuan isarana, molo ro badai na sasintongna, nga boi diprediksi kapan itu datang. Nga boi diprediksi daerah mana yang harus dilaluinya. Ujungna mampu ma mambaen angka evakuasi tu angka masyarakat, unang lam tamba angka halak na susah manang na terkorban disi. Namun satu hal yang tidak bisa untuk dilakukan, untuk menghentikan badai itu. Ndang adong dope teknologi na boi terjadi nuaeng. Holan on do ra na naeng tabereng, gambaran do i ate, analogi ni kehidupanta do i ra memasuki 2024. Ndang adong na boi menghambat bahwa dimungkinkan ada badai kehidupan bagi setiap orang. Ada masalah hidup yang harus kita hadapi tahun 2024. Alai na memungkinkan adalah petunjuk Tuhan, siparmahan bolon, songon na nidok ni surat Heber on. I do na mangalehon tu hita jaminan untuk memampukan kita, mengevakuasi kita dari kondisi itu, asa ndang terkorban kita oleh keadaan na masa. Songon dia pe hagogoon ni i. Alani, hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus Tuhanta, Surat Heberu on dipaingot do tu tongatonga ni na manjalo surat on na mangolu di angka parserahan hatiha i. Jala na marungkil nasida di haporseaonna ala ni ragam ni tekanan na terjadi di partingkian nasida. Alai didok tu nasida bahwa Kristus Jesus naung ro tu portibi on i do patauhon hamu ninna molo di hata Batak. Alai molo di bahasa Indonesia didok memperlengkapi. Memperlengkapi hamu. Asa mampu hamu mengadopi persoalan na terjadi di pardalanan ni ngolumuna. Nang pe ingkon adopanmuna do angka tekanan-tekanan i. Hera i ma na naeng dohonon ni surat Heberu on. Alai naeng diperlengkapi. Ini yang menjadi keyakinan kita. Tuhan mau memperlengkapi kita dalam memasuki tahun 2024. Sarupa didok epistel nangkin na tajaha di 5 Musa i. Bagaimana Musa memperlengkapi Josua memimpin umatnya memasuki tanah perjanjian yang Tuhan janjikan kepada mereka. Pir ma tondim ninna. Tu hita pe nuaeng soara i do, pir ma tondim dalam memasuki tahun 2024. Yang di dalamnya dengan rasa syukur manatap tu jolo hita rap. Lapatanna marpanghirimon hita dalam memasuki tahun 2024 on dengan segala persoalannya. Kita jangan ragu dalam melangkahkan langkah kehidupan kita. I do naeng dohononna, ala ni aha? Naeng diajak kita sederap langkah bersama Tuhan, asa di bagasan ni patuduhon i ni Tuhanta na ummuli na dumenggan. Dan kita yakin rancangan Tuhan yang terbaik untuk hidup kita. Rancangan Tuhan yang terbaik untuk hidup kita. Boi do hita berencana, boi do hita mambaen angka cita-citanta, membangun kehidupan kita. Tapi kita jangan lupa, rancangan Tuhanlah yang terbaik untuk kita. Tontu marhite sian i do hita nuaeng. Boha do asa di bagasan pos ni roha hita memasuki tahun 2024, molo pe nangkin Amang Sidabutar na mangkatai au pe mabiar do tahun 2024 on ninna. Artina itu manusiawi, hal wajar. Namun kita yakin ada Tuhan yang mampu menolong kita. Ada Tuhan yang memiliki kuasa. Ada Tuhan yang penuh cinta kasih menyertai kita dalam melangkahkan hidup kita. On do na gabe paposhon rohanta ate. Alai lumobi ma di hamu amang dohot inang, hurianta secara khusus. Tahun 2024 di awal kita akan memasuki tahun jubileum. HKBP Sutoyo 50 tahun. Kita diajak bersyukur kepada Tuhan di balga ni asi ni roha ni Debata naung 50 tahun HKBP Sutoyo mardalan dengan segala halang rintangnya, dengan segala persoalannya, dan dengan segala sukacitanya. Tontu di bagasan ni ingkon naeng sisada langka do hita di bagasan. Ingkon naeng membangun kebersamaan do hita secara bersama bersyukur di tahun 2024 ini. Dengan harapan bahwa marhite sian i naeng lam martamba nang ragam ni asi ni roha ni Tuhanta jaloonta. Molo secara politik di bangsonta, masuk do hita muse tu tahun politik. Di bulan Februari, hita di bulan Maret marjubileum, ya, itu dalam waktu yang cukup singkat ate, marjonok-jonok do i. Ajakonku do hita apala di ujung ni taon on, tapangke ma hak suaranta i. Hak suara kita itu adalah, itulah kuasa kita. Itulah kuasa kita. Pillit hamu ma na di rohangkon. Ndang dohononku goarna, na di rohangkon do ba dohononku, ate. Molo naeng sungkunonmuna pribadi, mangkatai pe hita. Ai ndang boi dohononku sian podium on, ndang i? Alai anggo mangkatai pribadi hita, pasti do adong pilihanku, apakah jadi presiden, apakah legislatif, kepala daerah, na ingkon sipillitonta, pillit hamu ma na di rohangkon, setuju do hamu? Setuju kan? Na di rohangkon pillit hamu. Alai naeng dohononku terutama tapangke ma hak suaranta i. Sotung tapalua, adong do lapatan ni i. Mansai balga lapatan ni i. Unang marisuang suaranta i. Jadi so tung taimpu rupani, toe ma halak i ma isi, tong do annon loja ma, ndang. Paganjanghu molo hupatorang ison taringot tu masalah politik on ate. Ate. Tapi ini akan menguntungkan kita sebagai sebuah masyarakat. Alai i do tong partisipasinta sebuah warga negara yang baik di tonga-tonga ni bangsonta on. Alana ndang sadia leleng nai be. Sabulan lobi saotik nai nama. Ate. Patupaonta nama i. Alai unang lupa sahali nai, unang lupa na dirohangkon. Ate. Nuaeng hututup ma jamita on pandohan ni sada halak seniman, didok ibana. Dalam perjalanan hidup kita, ninna ibana, hari kemarin yang telah kita lalui dengan segala suka dan dukanya. Namun hari ini adalah realita hidup yang harus kita jalani, pribadi lepas pribadi. Namun ingat, katanya, hari besok adalah harapan dan juga kita menantikan berkat Tuhan menyertai hidup kita. Pasu-pasu Tuhanta ma hita mamasuhi taon 2024 on, gok las ni roha, jala di bagasan pos ni rohanta tu Tuhan i, Tuhan pasti akan menunjukkan yang terbaik untuk hidup kita. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma tutu ale Tuhan. Apala di ujung ni taon 2023 on, mandok mauliate hami tu jolom. Asa ndada gogonami Tuhan tutu mamolus taon na balga on, sahat hami tu ujung ni taon on. Jala ndang sadia leleng nari Tuhan, mangalangka ma hami tu sada taon na imbaru na pinaradem di hami. Anggiat ma taon na naeng masuhannami Tuhan gabe taon na gok asi ni roham, taon na gok pangkirimon, lumobi taon na gok pasupasum ale Tuhan. Ala huhilala hami, tung balga do asi ni roham di hami. Jala tung ramotanmu do hami, songon Ho ale Jesus na gabe parmahan bolon di hami. Na patauhon hami, na memperlengkapi hami Tuhan. Mandalani angka partingkian na pinasahatmi dope tu hami. Atik tung humurang hami ale Tuhan, gohi ma hami marhite huasom. Atik tung gale hami ale Tuhan, lehon gogo na imbaru di hami. Atik tung mandele hami Tuhan, lehon di hami pangkirimon. Atik tung naeng tinggang hami Tuhan di langkanami, ale Ho ma na maniop hami, Ho ma na manangkup hami. Asa tarlangkahon hami langkanami ale Tuhan, hombar tu lomo ni roham. Antong alani ale Tuhan, rap dohot Ho ma hami mangalangka. Dongani ma hami, iring-iring ma hami. Gabe taon na gok asi ni roham ma di hami, taon 2024 na naeng simasuhannami ale Tuhan. Pinuji ma Ho di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 749, laos tapasahat ma peleanta. Songon sorha ni padati do ngolu ni jolma i. Ari on marlas ni roha ala pangomoan i. Hape ro ma sori mago na maro Hapogoson ma jo sanggapi haluaon i. Tatap ma halibutangan dungkon sapu nami, padan holong ni rohana di sudena jolma i. Molo pe hali sungsung holongmu maliang on, pos roham nang dipasombu sai paluaonna ho. Molo manuriur langit tung uli idaon i, tanda holong ni rohana di na tinompana i. Tatap ma halibutangan dungkon sapu nami, padan holong ni rohana di sudena jolma i. So tung pola ho mandele unang diahaton ho, hehe ho hatop langkahon ingot padan na tu ho. Haholongan do Tuhanmu i ma mangapuli ho. Bahenonna ho martua asal ma porsea ho. Tatap ma halibutangan dungkon sapu nami, padan holong ni rohana di sudena jolma i. Songon sorha ni padati do ngolu ni jolma i, ari on malas ni roha ale pangamoan i. Hape ro ma so di mago na manosak roha i. Hapogosan ma jo sanggapi sian pangoluan i. Tatap ma halibutangan dungkon sapu nami, padan holong ni rohana di sudena jolma i. Molo ro pe hali sungsung holongmu maliang on, pos roham nang dipasombu sai paluaonna ho. Molo manariur langit tung uli idaon i, tanda holong ni rohana di na tinompana i. Tatap ma halibutangan dungkon sapu nami, padan holong ni rohana di sudena jolma i. So tung pola ho mandele. pasahathon on, lehon hatop langkahon, ingot padan na tu Ho, haholongan do Tuhanmu, i ma mangapuli ho, bahenonna ho martua, asal ma porsea ho. Hatop ma halibutangan, dungkon sapu dadi, padan halak ni rohana di sudena jolma i. Songon sora ni padan i do ngolu ni jolma i, ari on marlas ni roha, pangomoan i, hape ro ma sorimago na manosak roha i, hapogosan boi do songgop ise pangoluan i. Hatop ma halibutangan, dungkon sapu dadi, padan halak ni rohana di sudena jolma i. Molo rora ni padan i do ngolu ni jolma i, ari on marlas ni roha ala pangomoan i, hape ro ma sorimago na manosak roha i, hapogosan boi do songgop ise pangoluan i. Hatop ma halibutangan, dungkon sapu dadi, padan halak ni rohana di sudena jolma i. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM. Asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehon ni Tondi na dipamatangku, dosa dohot gogohki, na di saluhut artangku. Hupasahat i tu Ho, na so hujatohonku. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasarhon ma damena tu tondim. Amen. Amen. Di amanami, inanami dohot naposo bulung na mandohoti partangianganta di ujung taon on, songon i dohot na mandohoti melalui live streaming, hupasahat hami ma tu tonganta selamat menjelang tahun baru 1 Januari 2024. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Tangkas ni roha do ahu di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon. Tangkas ni roha do ahu di ngolungkon. Tongtong di rohangkon, mauliate, tangkas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, tangkas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mardame jala sonang do rohangkon, di ngolungkon, di rohangkon, mardame jala sonang do rohangkon. Tongtong di ngolungkon, tangkas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, tangkas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Gok do holong ni Jesus di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon, gok do holong.